Uchikiza wenzani khwitshimfene ngoku sithathe ithuba ndibulise obishop abakhona phakathi kwethu ndibulise the 5 omama ndicela inzolo ndiyabulisa otata ndiyabulisa wonke umuntu okhoyo phakathi kwethu ngale njikalanga yanamhlanje igama lam ndingunomonde kavakalisa umamiya umagcwala lemasikiyo masha udinga behlangene usijekule banqobisala kulandelwa ongalandelwa nakusathane unongothwane umali ebovu andihambi ndodwa ndihamba nomntu womntu wakhe bethunana ikendyana okanye ikendya sakunibhexeshela lo msebenzi wanamhlanje uzawusichaza ke kodwa wangapha erhode sondela ke sihlobo sam uze apha ecaleni kwam ayingumntu wam ngumntu unomntu wakhe uthi unophawu uzuke xa ukikizela ubuye nganene okwebhetri flat molweni enteteni sendibulisele kodwa sendibulisele usisi wam umonde ndiyibhuthekele protocol bishop bona njengoba seyicalutlalule nje andisayi kuyo okwam nje ngokuthi nguSiyanda amnukwa ngapha erhode emonteleni ndinguZibulo sahla somnqumo esigawula sihluma uvungazo lwesabisi ngunomandla lo ngunothileka noxusa unondlela zabedluli masingene entoko ententeni sonwabeni sonke ndinexhala sisinomonde ngoba abantu bethu bokuqala abalapha kule program sababona beme ngaphandle yena ngaphakathi umcimbi lapha. Okay, lokho amasabalindileyo kanti phakathi kwethu zikhona imvumi eziza kumane zisisikelela phakathi kwabo iqalakazi lomculo wemvumi umculo womvangeli eMpuma Koloni eMzantsi Afrika ohlonitshwa kakhulu naphesheya kwenwandle uDr Lusanda Mcinga uthole ukhona phakathi kwethu ehamba nonyana wakhe ubethusile uza ngokusikayithetha uthi kanti kuzama uthi umntana ubethusile uthi because kwakhulelwa umuntu wangacingela ukuthi bana ngakhulelwa ndaqonda uba makabe ubethusile abantu uthole ngokukhulelwa so bangubethusile khona bethusile nayo kanti khona igandaganda khona i4x4 namadodana akhona samane sebathi vandla apha phakathi ndiyazi into okubana nibethwe lingxele likakhetsekile ndicela ke umlomo wona ubethe ihlelo 15 indlebe zifumana ukutya kwazo xa simi apha nabantu besenza iperformance yethoni khawusiphakamisele umuntu umsemnuko ozawusamkela namhlanje sekuthandaziwe isession yoqala asizothandaza sizama kangangoko sinako into okubana iprogram ibe mfutshane kangangoko ngoba izulu lingaphinda libuye lesise nezithethi zethu sawucela nje into obana okuncinane imizuzu ibe mihlanu khawusithi ingoma kuloo ndawo othole lo xesha besangena abantu silinde nesithethi sethu esizokwamkela abantu bethu namhlanje. keyboard player basatya bethi acapella thole okay ola hlobo lwasengqungqutheleni yasewisile kudala bathi bangena simanje bayakoyika babeke loo nto yokutya phandle uthetha iredio kaloku uthetha i-FM uthetha umhlobo wena ngoku ndawuyicima mna ndithanda wayisusa
Siyaphila. Hayi siyaphila nathi sababa Mthimkhulu. Sababa Mthimkhulu abakulo mama walapha ekhaya. Ekuba kutshiwo kwasama bese abakulo mama abashaya. Balomsebenzi sihlangene ngawo ekhaya. Akukho okuningi abantwana bakaNkulunkulu esibathetha. Kuphela njena sizawudlulisa amazwi ombongo. Okokuqala nje into esizayibonga, sizabonga abatshana, sibongele udadewethu. Abatshana bashiwe utata wabo besebancane, bengekakhuli, bengekaphumi kukhele. Kodwa abatshana baye bakuvuma ukuhlonipha umama wabo xa ebaphatha. Yiyo lento nibabona njena benelambo elibonakalayo. Abantwana abangamameli umzali wabo omama ekugqibeleni abanaso isibani sivuthayo. Banesibani sebhiya kuphela. Abatshana ke bethu baye bakwazi ukuthi ma ethi umama wabo, hayi bantwana bami, indlela ayihambi kulo ndawo, ihamba kule ndawo. Bamvumela ukummamela. Baba nezinto futhi abahlemane bethi mabehamba baxakeke endleleni, babuye emva bazobuza ukuthi mama xa kunje kufanele ukuthi senze kanjani. Mama wabo kathi bantwana bami makunje kufuneka nenze kanjani. Siyambongela ke udadewethu ngokuthi abe nabantwana abanjalo. Baningi abantu apha ngaphandle abanelambo elikahle emizini yabo, abathi nabethi badlulisele ebantwaneni, abantwana baqede. Abantwana bakasibara babatshana benzanga kanjalo bona. Siyababongela ke ukuthi bethe bayithatha imfundiso yabazali babo. Yiyo lento sihlangene apha nje, abaqale ngokuthatha imfundiso ebazalini. Dadewethu besekesele yedwa. Siyabonga batshana. Siyabonga ukuthi udadewethu nimmamele. Ingako nihlonishwa nje, nihlonipha ngoba niqale nahlonipha umzali wenu omama eyedwa. Bengathi nanikhulisa udadewethu uzafika utata wenu nje bansenza lento nje. Ngekethi bantwana bami ndifuna lento, ndifuna lento. Siyanibongela ke batshana. Okwesibili nje siyanibongela kulo msebenzi eniwenzile omkhulu kangaka. Siyababonga amandla kaNkulunkulu akathe wanishisela wona. Apha ngaphandle baningi abantu abafuna ukuyenza lento eniyenzile, kodwa amandla awavumi, ingqondo zihamba zodwa, angabikho amandla. Siyanibongela ke nina ngoba nibe nengqondo yokuyicinga umsebenzi laba namandla okwenza. uNkulunkulu uzanandisela apho nithatha khona afika vale. Sinibongela ngelizwi ke elilaphaya kuGenesis 16 ivesi 13 apho ethi uNkulunkulu ndinguNkulunkulu ozibonakalisayo. Apha ekhaya ke uNkulunkulu uthema ke fika wazibonakalisa ngokuthi azothatha usipari, walilwa kwamngenelwa. Walila bonke abantu abakhona abakwamngenela nezihlobo zakhona, ngoba uNkulunkulu ethe wangena ngendlela akayithandayo, le ndlela angena ngayo akayithandayo yafika yaqina ebantwini abazihlobo nasefamilini. Namhlanje uNkulunkulu indlela akazibonakalisa ngayo, uzibonakalise kwikhaya lakwamngenela ngokuthi bonke abantwana bakwamngenela nezihlobo zakwamngenela zijabule, iphuphume injabulo. Ingako nibabona nje abantwana labaya begubha besenza kanjalo, ngoba wonke umuntu lapha ujabulile, akho umuntu olilayo namhlanje. Indlela akazibonakalise ngayo uNkulunkulu leyo ukuthi namhlanje mahleke wonke umuntu ophansi kwekhaya lakwamngenela, izihlobo nezelamani zijabulile, zijabulisa abantwana bakwamngenela. Yanishiya ke abantwana bakaNkulunkulu indawo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, njalo ngaphakathi. Amen. Nkosi malume.
ziwike ezizandla kodwa qobela umalume ndizawuphakamisa ke ngoku phofu ephakanyiswa ngumama ulusanda ibaredi mama uzasiphakamisa ludaba ubhalwa kudaba somdala apha ekhaya ke bazibula awuqhutywa sesinomonde umcimbi intombi enkulu xa ingekho ifana noba intombi enkulu iqumbile kufuneka siyoguqa intombi enkulu sibuze into yoba usekuhle edaba singaqhuba nalo msebenzi obawo basifundisa into yoba awulungi mntanam umsebenzi udaba wengekho thetha nodaba kwaphakamisa udaba sike phakanyiswa umama ulusanda intombi enkulu le phakamisa intombi enkulu yalapha ekhaya umntu akayise kaBhinoni phakamisa umntu akayise kaBhinoni bendisehla apha kule ndawo inodaka kakhulu ndaphantse ndeyela yona nto iphantse yandelelisa ngaphandle kobumanzi bale ndawo ukuva ibali ngela litye bendicinga uba lilitye ngoku ndizayo mna bendijonge nje litye lenziwe kakuhle kodwa kwathi kwawuchazwa uba sisikhumbuzo esiya sento yayenzekile ndeva kabuhlungu kakhulu. Ndithanda ingoma ethi ke andiwanaka amanxeba ngokuba ukhona uzawapholisa. Ningazithwaleli lentlungu, ningayithwali ngawena amandla ngoba niza kwahlulakala. Utshilo uThixo ezwini lakhe wathi zani kum nonke nina enibulalekayo nisindwa yimithwalo ndawunini kukuphumza. Nizawuphunyuzwa ngubawo futhi ngexesha niphumza ngalo ubawo kulo mthwalo nicinga uba unzima emagxeni enu uzawuthiwa nenze ngento, kuzawuthiwa ikhona into enime ngayo kanti uThixo ubuyise laa ntlungu beni kuyo lowuthathelwa umzali.
ke iqale pha ezilokhu lezi Bulise utata Nkosi yami nomama babo uphaka phe emampondweni awubhishopi nabafazi babo emampondweni Bulise ke Nkosi yami apha nenenekazi mandimulise wonke umuntu olapha endlu izihlobo zibula ngobani ngozibula ngethokazi ngosihlahla sithi sisigawula sibe sihluma banda baphangalala bathi cha bawela impofana nothuke ndimi apha ke Nkosi yami ndikumbile khona into endingayithwanga ekhapha kwa udaphu uyaqumba omdala kumbile ndima apha xa ndizawuthetha nawuthetha ngomuntu endimthanda kakhulu sasingalwi kodwa ngemini eyodwa lathi balingeni inqindi ndamazi uba ngubhuti ngandithi ngusikhumbuzo enesteketiso okuthiwa ngumdlunguzwane uyasazi umama kaNtsoko kodwa ke xa ndizawungena kule mbali kabhuti wethu Nkosi yami ndifuna ukuthi ubhuti yaxesha ke ngokusemdala usetshetha apha ekhaya otata bamamlahlekanga kodwa ubhuti ungena kwakhe evangelini ube neculo andimazi ke noba waliphupha noba walithini ngoba abantu baba namaculo ke eza ngendlela eliculo ke ngubulelana unamba 11 ewisi andazi ke apha ekhaya echurch kodwa angeke ndikwazi ukuthetha xa ndingaqalanga kweliculo likabhuti bulelane kuyewo kuJehova ke apha ekhaya egqitha ubhuti wafuzwa kakhulu ke nguThulani yacula ke uThulani alokuba becula esikolweni
Ndithetha ngobhuti ke apha bhuti wami. Siyakhula ke singabantwana. Kuza ke kuthi ke ngenye imini ekhaya mosike kuhluthwa uxhelwa hlala kube phinyama amakhwenkwe abe nemini yawo ngale mini yokupheka inyama azo amanqina ngokuhlwa kiwe ke lamanqina ngobhuti bethu ke nobhuti Masithambe abanye nobhutisisa abaninzi gcwala amakhwenkwe phaya ekhaya isitya sasisinye esamakhwenkwe siyelo sisaziwa sisitya samakhwenkwesi ayethi nje bhuku beka hayi phela into lithetho afuna ukongeza kuza ke kutyiwe ke ngoku lamanqina kanti onkabi bebenetyala lokweba umbona apha komnyuza babeziphaphini kuwo aza ke ngoku wamangala ke lo mama walapha kulo sistulado xa emangala lo mama bafumanisa uba mababethwe utata wayesisibonda yaziwa loo nto apho phifana kuyiwa phaa ke kuye bazawubethelwa phaa kwasibonda akazuba ngusibonda namhlanje uzawubethwa amakhwenkwe omileyo anjalaliswa kwamakhwenkwe wathi omnye utata wakwasimema imivumbu mayibe mibini okanye ibe mihlanu asuka aqambelaliswa ke baba abethwa xa bebethiwe bakhona babalekayo ubhuti ke wabethwa wamnyufu wayiqala wabaleka into bebenayo ke njengoba bekutyiwa ke ngoku lamanqina utata bevele agcina aqonda uba ndifuna ukugada ngale mini apho kuhlanganisene khona then utata kusemnandi apho kuthe saa angena abuye nocango sehlele ephetheni isibhokhwe sakhe soqala uzawungena emntwini ngelo xesha abuze laa nto uqala abuze ibhokhwe ethileke noba ziphelele kwathini ufuna ukubabamba kakuhle ngaloo mini waca kuba ke noba ziphelele noba ziphelelanga wambamba thapha embamba khona wathi xa ethu uyabaleka ngoba babe neplani yokubaleka babengavele basuke nje badume uba khona into bayenzayo uba kubaswa apha bagile imbiza pheziko kuchitheke amanzi kukusima umlilo nithi nisajonge loo nto kubekho ocima isibane kube mnyama baphume babaleka xa bebaleka bagilane wayigila wayichovela phaa yathi xa isalila babe bemkile sasekuseni siyaxoliswa ke siphiwe inyama xa siphiwe inyama uba kusenengqumbu sisi ngoba uye wagila usenengqumbu apha kubhuti njengena le ngqumbo nje ubhuti umjongi vele wasuka ubhuti wathatha le nyama akhe wayiqhutha apha emlonyeni thatha walwantsha babelwantsha ke babethi xa bephanga bethi bayalwantsha okwabo ukudla thatha le nyama wayidla apha egqiba khona esayithe esathi uyayilwantsha kanti le iphethimela ezimela ezinemiphini bekuthiwa zida tyaflimes ezokhima ifini wamthi qovo elihlweni wathi wabaleka ngoku utata ke ubona ke lo muntu osedunjelwe limehlo lakhe utheni Sikhumbuzo utheni udungiswe imlihlo wabe echaza ke lo ekhala umnikazi indaba undithi uthini mama ngibayiswa wathi
kanti njalo ubudelela ukhala usiye ayibo wangakathethelelwe ke umuntu wenkosi. Ndizama ukuthi ke sikhulele kwelo khaya linjalo kumnandi sisokolisiwe ubhuti wethu enontanga baba behlala nabo. Bendiba kuzawuba khona ke omnye ubhuti wase eKhamini ababefunda naye esikolweni. Sifunda sonke ke esikolweni eKhamini. Kaloku eMkhemani standard 5 kuphela 6 simenza eKhamini. Sihlala ngapha andive ningayifuni ke leyo kohlala emzini ihlala emhlutha. Ndingagqitha lento wefomana ukuthiwa mabandikhaphe bandithini endleleni sendiqweqwediswa sithwalela ngale suitcase yakho ngoba siyazi uhlawe nyubuyela ntompha njengoba besesikolweni phaa kuphuma isikolo ke xa sihamba ke njengoba kungamantombazana esikolo abane-gym dress nabo benezikhindi eziyi-grey. Xa sibuya esikolweni kaloku kuyakhulwa abantu. Ndiyabona uba ke into yamakhosikazi ibonwa ngelo xesha akusuka esikolweni. Uyathetha ke into athethe ke kuloo ntombazana athethe. Ngoku lo bhuti wakwamtebhile okuthiwa ngu-advice kanti umvile unganaphela uba xa efika pha uyamamela uba ufika thini. Kanti ubhuti ezimini akho nto itheni abhekisa yona ngaphezu kwento yoba abulise abuze impilo abuze igama lakhe ngwasemanini aphendule umuntu umtshanaphi aphendule umuntu ngoka-19 bani. Uza lo ncikinciki nje akho nto itheni. Dade hayibo uthi soze sibe nayo umakoti akunje. Hayi akakuba ubhusisa lento yamhlupha ulo advice yamhlupha lento makabalise nalapha ukuba khawuncedise uchaza uba uzama ukumcebisa uba kuthiwani kaloku. Thetha ukuthi ke esinabobhuti abanjalo obhuti ke bebesintlonta bethuna kodwa ke ndiyayithanda loo nto uba ekugqibeleni xa sele ke ngoku sekhulile seyekile esikolweni sephuma bekuthiwa yintoni esasikolo wayeqale ufunda kusefaka uNtontoni waya eDurban. Xa ebuya eDurban wafika uNkabi kubonakala bayi noko ngoku ususukile kulaa nto bayo bezabe buzikongo a-19 bani kuye rayithi ayinemhle azange afana alandeleke intombi le yakwamthimkhulu. Wabona inenekazi amini inene uneesheti zakhe azihlambayo nge-sunlight azihlanjwa nje ngeyisepa zihlamba nge-sunlight. Xa zihlanjiwe ke ngoku ezibhahla azonekwa kolucingo oluhlabayo kaloku thina sizigaxela phaa nasemakhaleni akho nto itheni. Ngoku yena kanti uze neepegs ezokoneka sizazi ukuba zinto zini aneke ngazo ngazigade ke zisithu uba zinake zilinge zilahleke. Funeka sibe siqokelelana ke nezipegs sizigade ezibala ifuna ukuziqonda. Uzawukathi ngoku xa ezawuhamba ebheke egoli athi yabona ke ezipegs zam zizawushiya mama ungazuyenza into yokuthi xa ungenaswelile utshintshisa ngezipegs uthi kwabantwana abantu nifunela iswekile phaa kwajoni nimnike noba zimbini kwezinto zikaSikhumbuzo zokweneke singazaziyo. Hayi ke ngabona uba yeyi uphucukile lo bhuti wethu. Kodwa nje indawo endizawugqitha kuyo andifuna ukuya kuyo yonke le nto seyithethiwe neyenzeka neyaba njani. Kwaba kuhle ke ubhuti ngoba wayecula kanti nje becula ke ezikhonsathini esikolweni uzawugqibela ke esecaweni agqibele ke ekhula nasecaweni ekhula waya esomelela.
Ngemini azobona intombi le engunkosikazi wethu esimthandayo. Wamka ke ndabe ndisazi ke mina into ba kothathwa namhlanje. Namhlanje soba nomakoti ngomso. Hey, akaduduma izulu ngaloo mini. Usalikhumbula sisi? Aladuduma izulu. Wangathandaza umama. Yini Thixo umntanami umntakayiseka Binoni ezawuba nenkosikazi ezakwasiza kwanda apha ekhaya namhlanje sekulungiswe negama. Akalazi balalungiswa nini igama. Namhlanje bendiyamxelela igama laselivele selilungile lilingele yena. Uthi ifezekile intando kaThixo ngoba bekukudala simlindile. Hayi ke sithandaza ke sithandaziswa ngomama kodwa ke egqibeleni wade bafika dana suku ngebhasi. Xa befika ekuseni ke intokazi xa seyincikisiwe hayi ke mhle kwathiwa xa ithungelwa imajeremane hayi ingathungi nje kaloku kuthiwa imisi le ezawufika ithunge kahle kwaswaka usisi namazizi lithengwe nguye nelijeremane. Sisi namazizi ke walithungisa kahle lana efasikota lencinci. Osisi Magadula nosisi Mambele bayamuqumba ngoba bona zange bayibona lento isenzeka le. Kaloku uzimisi ngoku. Theuba ke ekuseni encitisiwe ke semhle sihamba naye ke sivela naye kukhamanzi sithini. Sathi siyabona phezulu kwale tafula ngozizithuphu ngosingasona tafula ebhadlini. Kukhona into esebhotileni engangelitha. Lento ipinki ijile. Ntona into enhle kangaka. Yawutho mna nosisi baxakekile. Hayibo. Bekwathina ngokapha kwini. Lojoli nje babekhona kuzokumakoti. Ndibe ndiqonda into endiyihalela lento ngathi ibujeli. Inhle. Kanti i-dishwasher. Saqala ukuyazi i-dishwasher ngale ntokazi. I-pet saziqala ngobuthi. Intokazi yenza nantoni na? Ne-dishwasher. Sazibona kahle uba siyaphucuka kweli khaya. Impucuko yenza lokhu sibona nangoku singochwenele. Wayeze kaThumantsi athi yabona thina apha kwamzisi ukuthi mnuka sasilele basiwenile ma siphucukile. Kwenzeka nje nangokuba singade sifunde sonke siwele siyoba phesheya. Andenzeke eyokwehla apha Simonzi akalo semgidini apha. Njengoba wayengave ezithanda wayenga-ayinelwa ke ngomnyumki. Ngibona uba ithunja leli noko lona lale kwakhawuleza kwacaca kum u-ayina lona kuloo ayini ke bekwa emalaseni phandle itshiswe waye-ayinelwa nguye. Hayi sithi noba senzile athi ndibona apho kule ntokazi uba kuzawuthekana. Kwacaca uba noba seyikhona noba katsho apha kuthi kodwa usoloko ethi hey ntoba uvuyo awuncede apha ndizawuhamba ayineli ihempe zam. Uyazihlambela ngokwakhe ngale sunlight njengoba ndisitsho. Amen. Elele nsimbo khalimale nsimbo ayo nsimbo khalimale. Ufikile ekhaya khona. Ngicela sibakhobele izandla oJaps.
Siphinde sibaqhubele izandla kodwa siyabonga iTheku ngoba uBrasco waya eThekwini wabona bona nami ndaya eThekwini ndabona bona ukanti ke phakathi kwethu sinazo ezinye artists ndiyambona uZiyanda zange kenza kuqala ke bese apha sisi uZiyanda Chana ukhona phakathi kwethu nengoma esiyithandayo ithi nasempini hayi akazazi ucula uzozimasa senzo hlobo ke sisi kweqala kwenziwa kanje xa simqhobe ithi izandla sizocula kamanje gqithi uChangana ukhona nomazizole follow lokhanda maziba ukweliphi icala so kumnandi apha kujiya zawubiza ke ngoku umrhatshi no Thulani khanda sinokuzawuza wedwa na umrhatshi ndaqala ukumbona eAlfred Nzo xa kwakuzawuvulwa isikhululo esi endaqala ukuphangela kuso ndathi ndisene okay ngicela siqhwabele izandla the clergy, the men of the cloth, the bishops xa ziphumayo zifuna nje ulula inyawo phaya ekhayeni kuba kumanzi amathambo ayakhalaza ngicela sibaqhwabele izandla xa besaphuma the bishops kakhulu kade so ningathi niyashiwa kuba kutheni kuzosho kube mnandi ke guys ke xa iikati zingekho impuku zizawuthi namalwimi azawukhululeka asenjibani abasentshibake sizawuthetha nje sigibisele wena sikhethe sikhululeke uyabona so esihambe nemizimdlana wethu sihambile kunzima noba nzima akuzima noba sishuba asithathanga so xa khona ubrother ongathi nje ungadlulisi ndikhona so ukabethe so shukuthi hayi hello no ring in my finger hello so umkhathi ndimbona ke Mr Mnuka ngexesha kuzawuvula iAlfred Nzo promoter wanceda kakhulu promote iAlfred Nzo isikhululo esi kangubana my heart bleeds with what is happening down there akumnandanga ukubona indawo eyaba yifoundation yendawo kuyo ufuthunyelwe articles of the battles and everything kake nilungiseni la Mr Mnuka kake nilungiseni Mr Mnuka fix it bethunana andiyazi ngaloko osihlalo abahlali abanye abakhulu ilungisani la nto enzekela Alfred Nzo it is not nice bethusini ngizawucela uphakamise umkhathi no umkhathi usonwabile andazi nokuba uzawuza wedwa na mayor or no mayor uyamkhathi to me ngizawuhlonipha xa ndifika phaa kwamaswazi qoba umnqwazi xa ndifika phaa but apha uyamkhathi to me ngicela siqhobele izandla bethusile ezawuphakamisa Hallelujah. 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 Hayi make siphakame sibeke ngenyawo. Kunini sihleli phansi? Kunini sihleli phansi? Igama lami ngibethu siba komcinga. Lena ke ingoma nizayicula ngifuna sike senze i-action yayo. Afode umfoti senze action sike siqaqa uba namhlanje asizangolila kodwa namhlanje sizokhumbula imisebenzi emihle eyenziwa ngutata. Haleluya. Ni ready ukucula nami? Ni ready ngakucula nami? Banefuna ningeza nalapha ngaphambili. Baba biza bongonoa Baba Kakule Shoo Wese sanu noa Baba biza bongonoa Baba Watifuli Oh Kena noa Baba biza bongonoa Baba Kelly Shoo Watifuli Oh Kena noa
Inzolo. Uphuthulana. Zibula mpafane. Wali thugela. Bafane wali thugela. Bafane wali thugela. Bafane wali thugela. Zibula bafane wali thugela. Bafane wali thugela. Sibambeni. Enkosi kakhulu hlala ngaphambili ngibulise Eneleli izinto ezinkulu ziqala kancane sizibona namhlanje, the humble beginnings sinomoto. Yonke imihla xa ndibona abafana balapha ekhaya, more especially uSonwabile noZibula, ndiye ndidibane wena kodwa ndicinge our first meeting sihlangane eRhawutini kwakungekho nje, and kwakungekho nento yayingathi angaphika ngoku, kwakungekho nento yayingathi uthi ngoku xa usobukele uthi inkulu lento siyithandazayo, ngokubonga uThixo ezinkulu siqala kancane. Ndifuna ukuthi uwethusile xa elunga uba azosiphakamisela isithethi wakho, siyakuphinda futhi uzawuphakamisa isithethi senkonzo esizawuza sikhatshwa ziinkonzo zonke. Kuthiwe ndithi xa ndibabiza ndithi ngoomakhelwane beenkonzo zonke bazawuphakama nalo mama esimnikeziweyo apha, uMrs Butela uzawuza ekhokhela iinkonzo zonke ephakanyiswa bethusile. I want to
obani nobani kuphela nje ndiyabulisa. Amen. Lo thethayo apha uMakhesa unoZulu liyasala yasibeke. Dendele ke kwamiya nansi indodakazi ndiva kuthiwa nanku ugcwanini nangu uMasibewe emva kwami. Muzulwana ke apha ekhaya andinqeni kuyitsho lo into ngoba ubuzukulwana obu ndiye ndangumzukulwana ndaphathwa kakuhle ndisaphethwa kakuhle nangoku. Ndizawuthethela ke inkonzo utata uSikhumbuzo lo kuthiwa uSikhumbuzo namhlanje wenzela isikhumbuzo siyamazi phaya enkonzweni eHoly Cross. Wayengelisa inkonzo phayana utata omkhulu. Efike ekuseni ke utata omkhulu ndifike ke sendigijima mna angxole hayi mzukulwana asudlulwa umuntu osuka le Manfrey ndibe ndisuka apha ecaleni kwendlu kenyana. Utata omkhulu ke uyingenisile wayesiwa ngutata uNkintsela ecaweni. Ndandicinga uba utata uNkintsela ngoku uyawube kukuzalwana. Usingenisele ke utata omkhulu inkonzo enothando Nkosi yami enobubele. Uba kuthiwa kukhona into erholwayo iHoly Cross iholwe perishini athi Holy Cross ndayiholela abhatale ke loo nto utata. Ndizombona uba unobubele unothando ngenye imini ndisenkonzweni apha eperishini yethu apha ePifani. Wenza utata omkhulu esindwa ipaper bag. Hayibo ndethuke utata omkhulu uphetheni na hayi ndinganaki athi mzukulwana mntana entombazana nansi nako kwakho xa ndithe isaka lamazambane ngoba kaloku wayengumlimi ephethe isaka lamazambane ke ndagoduka ndiphethe ndafika umkhwenyana wayezithanda ke izihlobo. Xa ndifika wanebhongo ngotata omkhulu kwanguye ngokuthi tata omkhulu kakhulu mna ngoku ndabona ndiyashiyiselwa ngoku. Utata omkhulu ke Nkosi besithanda ngenye imini utata omkhulu Nkosi uye warhola obhatala inkomo kuvulwa indlu ecaweni egameni leHoly Cross. Siyaliphakamisa ke igama likatata omkhulu kakhulu. Noba ndithi tata omkhulu nje abanye babethi tata mna ndithi tata omkhulu ndimile ngotata omkhulu. Lilonke ke sanjelwa utata omkhulu apha ecaweni. Sisamthanda ke nangoku nobelele kulaa ndawo. Nangeli xesha kwenziwa isikhumbuzo sesaqonda uba asinawungezi noba inganetha mna ndimdaka ngoku apha ezinyaweni kodwa nandaba ngoba kaloku ndingenile inkonzo katata omkhulu ndonele. Enkosi. Into ke xa ndicinga zonke inkonzo ke ngoku sisawulandela apha emva kwethu ebeziceliwe oomakhelwane bethu ebebeceliwe apha ekhaya. Enkosi. Damemeza kuyehova damemeza kuyehova. Si Epifani silahlekelwe utata uMngenela kangangoba ke iEpifani yenze ingxowa yayo apha ezothi ngxe umzi wakwaMngenela. Kanti ke kukho leHoly Cross le ebeke wangena kuyo phaa ebambile utata iphethe something iphathele umama wekhaya ithi ke icela ukudlulisa icela umdlulisela ke umama lento iphetheyo iHoly Cross. Siyabonga.
ingqowa-ke sawucela size apha emaguseni ndawo la amagusa alapha ecaleni kwam size emaguseni ingqowa igama lamakhosikazi malibongwe igama lamakhosikazi imizuzu kamashumi mabini anesithandathu emva kwayo insimbi yesithathu. Ukanti ke ndizawuqinisekisa into yobana le ntsimbi yesine sithi potensia goduka. Yabona? Khumbula. Okay. Viva ANC, viva! Viva ANC, viva! Amandla! Gawethu! Teza! Sikufacebook mina mna loba ngafika ophuma ukuthi ndizawukhahlela. Kodwa viva ANC, viva! Phakathi ANC walapha ehlaleni sondela 4x4 kulethi siyagoduka. Ukuthi amatelefu 4x4 ukuthi amaxesibeni kwathini. ukhona amakhanda phecelangwane asiyabudi ibona ibona phezu kwenkonga abantakwethu sekibona yini konzibula uthini makhanda cala wonke umuntu akhophe umntakwethu angasitho omnye khona umuntu oseliveni kwabo ngentosi umengenyama
ngiyayiva mameli hayi ngiyabuza Anihleki nokuhleka lo. Kuno. Endawo kwenzakalani? Mama ngithini? Ngiyabona ayena mntu Kuni ukhangela Kuni Befota phandi drone yani baba lazi ngemphethe endisiva yazi ke ntomami lokubona ndandavuka kakhulu iyaphi ngokuyami ewe 9 banthabeni ukude ekhaya ewe wabona kuphi ka le yabo nje khona emaloti asuka ngizosiya ngoba nyaba nabantu ngithatha kodwa ke lapho ngomakhelwane ngaqhawuta nje mntakwethu sesiphungukile ngosokuhlele kakuhle ndibona uzothatha lo mzi